Hello everyone, welcome to Equipa. আশা কৰো আপোনালোক আটাই ভালে আছে। আজি আমাৰ ডেইলি নিউজপেপাৰ সিম্পলিফাইডত মই ৰিমঝিমে লৈ আহিছো কেইটামান গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয়। আহক কি টপিক লৈ আহিছো আমি তালে চাওগে। So our first topic is unified pension system. Second topic is Vulture count and others. So যোৱাকালি বিশেষ এটা কাৰণত আমি আহিব নোৱাৰিলো। So তাৰ কাৰণে যোৱাকালি আৰু আজিৰ মেইন কেইটামান ইম্পৰ্টেন্ট টপিক সাঙুৰি লৈ পেলাই আজি এটা elaborative discussion লৈ আহিছো। আশা কৰো আপোনালোকে শেষলৈকে চাব। So our Pursuit 365, that's our holistic program. যেটো কি হয় যে আমাৰ এটা গোটেই প্ৰিলিমছ এণ্ড মেইনছ টেষ্ট সিৰিজ লগ কৰাই পেলাই সংমিশ্ৰণ কৰি এটা কম্প্ৰেহেনসিভ কভাৰেজ কৰা হৈছে। সো এইটো আপোনাৰ MCQ টেষ্ট এক্সট্ৰাকে পাব, ডেসক্ৰিপটিভ টেষ্ট আছে, আসাম স্পেসিফিক প্ৰিলিমছ, এথিক্স, এছেজ, আৰু আপোনালোকে এইটো কি হয় যে সেপাৰেট কিয় পাৰ্সু কৰিব পাৰে। MCQ টো এক্সট্ৰা কৰি ল'ব পাৰে, ডেসক্ৰিপটিভ টোও পাৰে, আসাম স্পেসিফিক টোৰ আকৌ এক্সট্ৰা কৰি ল'ব পাৰে। ওকে, সো সবিশেষ জানিবৰ কাৰণে আপোনালোকে আমাৰ তলৰ দিয়া নাম্বাৰটোত কল কৰিব পাৰে আৰু আমাৰ ৱেবসাইটতো ইয়াৰ বিষয়ে সবিশেষকৈ দিয়া আছে। So our first topic is unified pension scheme. এইটো যোৱা কেইবাদিনো ধৰি বিভিন্ন নিউজ পেপাৰে কভাৰ কৰি আছে আৰু এইটো এটা খুব বেছি ইম্পৰ্টেন্ট টপিক হয়, যেটো কি হয় আমাৰ অকল এক্সামৰ কাৰণে নে আমাৰ গোটেই সোসাইটিৰ কাৰণে হয় নাই। সো প্ৰিলিমছৰ কাৰণে আমি কি পঢ়িব লাগিব, নিউ পেনশন স্কিম কি আছিলে, ওল্ড পেনশন স্কিম হেইটো কি আছিলে, PFRDA কি হয়, ন্যাশনাল পেনশন স্কিম কি হয়, আৰু মেইনছৰ কাৰণে আমি কি চাম, modification to India's pension system and their economic and social implication. So তেনেকৈ আমি সাঙুৰি লৈছো আৰু এইটো দা হিন্দুৰ এডিটৰিয়েল এটাত আহিছিলে। So basically কি হয় যে আমাৰ প্যাৰেন্টছে যেতিয়া জব কৰিছিলে তেতিয়া তেওঁলোকৰ কি আছিলে ৰিটায়াৰমেন্টৰ কাৰণে এটা এজিউৰেন্স আছিল যে আফটাৰ ৰিটায়াৰমেন্ট তেওঁলোকে বৃদ্ধ কালত এটা সাপোৰ্ট হিচাপে কি পাব, এটা পেনশন পাব, এটা আৰ্থিক যেটো সহযোগ, ওকে সহায় এটা পাব গভৰ্নমেন্টৰ পৰা। সো এভৰি মান্থলি তেওঁলোকে নিজৰ মান্থলি কিবা এটা পাই থাকিব, তেওঁলোকে 50% of their salary. Okay, so তেওঁলোকে তেনেকুৱাকে এটা আৰ্থিক সহায় এটা পাই থাকিছিলে গভৰ্নমেন্টৰ পৰা, যাৰ কাৰণে they were very assured. Okay, so কিন্তু তাৰ পিছত আহিলে নিউ পেনশন স্কিম। New pension scheme to it was also a pension scheme. Also at the same time etu ki hoy je eta investment plan o hoy. So bibhinno yar features ase ami heibur janibo lagibo. Somehow the society wasn't satisfied at all with this. So tar karone ki hoy je dekhor bibhinno prantot ami yar kis karone kisuman protest dekhibo paisilu. In fact amar Ohomot এনেকুৱা protest আমি যোৱা বছৰলে দেখিয়ে আহিছিলো যে we want our old pension back, we want security তেনেকৈ। So then তেনেকুৱা protest বোৰ হৈ থাকিলে old pension scheme বিষয়ে আমি পঢ়িম, new pension scheme বিষয়ে আমি পঢ়িম। So after that কি হল যে এই protest বোৰৰ পিছত recently the Union Cabinet has approved the introduction of unified pension scheme, making a significant shift in old age income security for central government employees. The scheme is set to launch on April 2025. Even the states can adopt this scheme. Okay, so etia ki hol je unified pension scheme eta launch korise from both OPS and NPS. যিবিলাক ভাল পইণ্ট বা ভাল ফিচাৰ্স আছিলে সেইবোৰ লৈ পেলাই এমালগামেট কৰি পেলাই এই স্কিমটো বনোৱা হৈছে। ওকে, তাৰ মানে আমি কি বুজিছো যে গভৰ্নমেন্টে এই যে প্ৰটেষ্টবোৰ হৈ আছিলে, এই ক্ৰিটিসিজমছবোৰ হৈ আছিলে, এইবোৰ সিৰিয়াসলি লৈছে। অলৰাইট, সো ইউনিফাইড পেনশন স্কিমৰ বিষয়ে আমি পঢ়িম।
So, to understand more about it, we need to go back to the past. Okay, so let's go back to the past. Old pension scheme. The scheme provided a lifelong income after retirement. বৃদ্ধ কালত এতিয়া আমাৰ যিটো এনাৰ্জি আছে যে আমি কাম কৰি খাব পাৰো ধুনীয়াকে আৰ্ন কৰিব পাৰো যিমান বেছি কষ্ট কৰিব পাৰো আমি সিমানেই আৰ্ন কৰিব পাৰো কিন্তু বৃদ্ধ কালত আমাৰ সেইখিনি এনাৰ্জি আমাৰ নাথাকে আমি কি হয় আমি নিজৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ ওপৰত ৰিলাই কৰিব বিচাৰো বা তেনেকুৱা যদি আমাৰ ইনকাম চৰ্চ এটা থাকে এতিয়া আমি এইখিনি বয়সত আমি যিমান কষ্ট কৰিব পাৰো আমি বৃদ্ধ কালত ইমানখিনি নোৱাৰো সো তাৰ কাৰণে এটা এজিউৰেন্স আছিলে পাৰফেক্ট এজিউৰেন্স ওকে ৰিটায়াৰমেন্ট যেতিয়া হয় গভৰ্ণমেন্টৰ পৰা কি হয় এমপ্লয়িজ ৰিচিভ এ পেনশন equal to 50% of their last drawn salary. Okay, if one employee is getting 10,000 salary, okay, the retirement or pisot, every month 5,000 get a pai thakibo. Aru heikhini teo soli thakibo pare. Itu eta holistic nature boli ami kobo paru. Bridho kalot. Then dearance relief ase it was revised twice a year jetia bostur dam pati bridhi hoi thake teneke etu ki hoy. So revise hoi thake. Then এই old pension scheme tour advantages were ki asile let's see that the pension payout was fixed with no salary deduction kuno employee contribution nasile and the payout was totally fixed okay salary pora eku deduct kori কৰা নাছিলে এইটো কথা কিয় কোৱা হৈছে because যেটো আমাৰ নিউ পেনশন স্কিম আছিলে তাত এমপ্লয়ী এণ্ড এমপ্লয়াৰ সৰি গভৰ্ণমেন্ট এণ্ড এমপ্লয়িজ দুইটাই কন্ট্ৰিবিউট কৰিছিলে okay for this pension or investment plan so government এটা amount contribute কৰে আৰু এমপ্লয়ী জনে এটা amount contribute কৰে from their salary কিন্তু ইয়াত pension payout was fixed but ইয়াত কোনো salary deduction হোৱা নাছিলে for their pension okay the old pension scheme included the GPF general provident fund এখন আছিলে then GPF allowed government employees to contribute a portion of their salary which was paid out at retirement so কি হয় যে employees বিলাকে তেওঁলোকে যেতিয়া job কৰি থাকে তেওঁলোকে নিজৰ এটা এমাউন্ট জিপিএছত সদায় জমা কৰি ৰাখিছিলে যিটো ৰিটায়াৰমেন্টৰ সময়ত তেওঁলোকে এটা heavy portion এটা পাইছিলে the government covered the pension cost but this scheme was discontinued in 2004 so এই স্কিমটো কেতিয়া discontinue কৰিলে 2004 all right so concern ইয়াৰ reasons যে কিহৰ কাৰণে discontinue কৰা হল first thing pension liabilities risk of financial unsustainability due to insufficient tax revenue so কি হৈছে যে ইয়াতে এটা কনসেপ্ট আহিব আমাৰ revenue expenditure বুলি পেলাই যত কি হয় গভৰ্ণমেন্টৰ যিখিনি assets আছে তাৰ পৰা একো আমাৰ আয় নহয় তাত ওকে আৰু ইমানবোৰ মানুহক যেতিয়া এনেকে পেনশন দি থাকিব লাগে তেতিয়া কি হয় obviously আয়টো নহবই সেই বাজেটত হয় নাই গেনছত হেইটো এটা হয় insufficient tax revenue demographic changes এতিয়া যেহেতু মানুহৰ lifelong expectancy টো বাঢ়ি গৈছে rising lifelong expectancy so increases pension obligation pensioner matrato বাঢ়ি গৈছে then fiscal implication heavy financial strain on government limiting other expenditures so বাকি যিবিলাক ক্ষেত্ৰ আছে তাত তেওঁলোকৰ কি হয় যে পৰিমাণটো কমি যায় okay so diverse resources from public education and healthcare public education আৰু healthcare invest কৰিব নোৱাৰা হলে then intergenerational equity future workers bear tax burdens benefiting the financially well off যিখিনি young generation আছে তেওঁলোকে যিখিনি কাম কৰি আছে তেওঁলোকে earn কৰি আছে we are okay so আমি earn কৰা পইচাৰ পৰা তেওঁলোকক কি হয় যে পেনশনটো দি থাকিব লগা হয় তেনেকুৱা এটা কনসেপ্ট আহিলে okay
So তেওঁলোকে কি কৰিছে? So government decided to discontinue the scheme and launched a new pension scheme. Then কেতিয়া launch হৈছিলে? 2004. Then regulated by কোনে এইটো implement কৰিছিলে? Pension Fund Regulatory and Development Authority. So এইটো এটা pension scheme, also an investment scheme. We will understand more about this. Okay. So National Pension System Trust এটা established হল by PFRDA as the asset owner. এইটো mind কৰিব. So features কি হয়? All citizens model. It's open to all Indian citizens aged 18 to 70 contributions including annualized and কি হয়? Employee contribute কৰিব লাগে 10% of their basic salary and employers contribute up to 14%. এই investment plan টো या pension scheme টোত কি হয় যে employee জনে নিজৰ salary পৰা 10% সদায় reduce কৰি গৈ থাকিব বা deduct কৰিব government হেতু কি হ'ব হেতুতে retirement ৰ সময়লৈকে হেতু জমা কৰি ৰখা হ'ব ওকে আৰু employer government কিমান কৰিব 14% all right so employees can select pension fund and investment pattern. They can select this. Then retirement withdrawals sabo apnaloke 60% of the corpus is tax free and 40% invested. Annuities in taxable. Jetia retirement hobo, retirement lobo. Okay, so the employee can withdraw 60% of the amount aru jikhini 40% thakibo that they can use to buy a financial instrument. Okay, jitu dara teoloke 35% amount every month as a pension lav koribo. All right, so private participation available to private individual as well. Apnaloke line to sai log bhalke. So issue ki hol yate. So employees deposit 10% of their basic pay and their DNS allowance. No GPF, kuno GPF na yate. Then pension amount is also not fixed. Teloke ekut enekwa GPF fund na pabo. Okay, 10% deposit hobo basic pay pora and it is completely market linked. Payment is uncertain due to market linked returns. In case investment telokor এইও হ'ব পাৰে তললেও নামিব পাৰে আৰু ওপৰলেও যাব পাৰে okay so question এটা অনা হৈছে এটো UPSC ত আহিছিলে who among the following can join the national pension system to so resident Indian citizens only persons of age from 21 to 25 all state government employees joining the services after the date of notification by the respective state governments, all central government employees, including those of armed forces, joining the service on or after 1st April 2004. All right, so ki hobo answer to hedu? Let's see. Resident citizens only. No, obviously, right? Then persons of age 21 to 55 only. Obviously not. Then all state government employees joining the services after the date of notification by the respective state governments. And number D is all central government fund employees, including those of armed forces, joining the services on or after the 1st April 2004. এই দুটাৰ মাজত এটা হ'ব. So obviously armed forces were excluded. Okay. So etu incorrect. So correct answer will be our C. Okay. So ever let's understand
UPS, key components of the Unified Pension Scheme. So UPS was based on recommendations from a panel led by former Finance Secretary T.V. Somanathan. So, আমাৰ যিটো weekly newspaper simplified through MCQ, তাত আমি টি.ভি. সোমান্থন কমিটিৰ বিষয়ে পঢ়িছো. So, he was former finance secretary. Now he is the cabinet secretary and he is a former IS officer. So, টি.ভি. সোমান্থনে কি কৰিলে যে তেওঁ এটা middle path adopt কৰিলে. From both OPS and NPS, he took the good features আৰু কি কৰিলে এটা holistic program এটা তেওঁ বনালে. So, policy making হয়নে? So, assured pension, employees will receive 50% of their average basic pay over the final 12 months of service as a monthly pension for life, and provided they have minimum of 25 years of service. So, employee bilage ki pabo 50% of their average basic pay pabo over 12 mahor service. Okay, as a monthly pension for their life. Then, proportional pension to ki hoy for employees with less than 25 years of service, jikhini 25 years ot koi kom kam korise, the pension will be proportionally lower. Hetu kom hobo with a minimum pension of 10,000 for those with at least 10 years of service. Then ki hoy je a family support to some, a family pension equivalent to 60% of the employee's pension at the time of death. In case manujonor biyog hole employee jonor their spouse ya their family 60% pension pai thakibo. Then inflation adjustment, with DNS relief, pension amount will be adjusted according to consumer price trends. Inflation bari goi thakilo hetu change hoi thakibo trend to, similar to DNS relief offered to active government employees. Then ahile amar lump sum payment. In addition to gratuity benefit, employees will receive lump sum payment of 1/10 of their monthly emoluments for every 6 months of service at the time of retirement. So, etu ki hoy, etu amar OPS or logot similarity ase, etu lump sum amount to. So, government ki korisile OPS ot eta telok gratuity eta disile ka employees bilakok. So, iman bosor teloke jikhini kaam korile tar karone as a token of gratitude up to 20 lakh rupees teloke retirement ot paisile. Okay, so yato eta lump sum tar pra hetu feature loa hoise. So yato eta lump sum payment eta dia hobo, jitu NPS ot missing asile nasile ta etu. Okay, so comparison sao ami. So assured benefit, OPS provided assured pension at 50% of the last drawn salary with DNS allowance and assured family pension and revisions aligned with pay commission subject. And the scheme was unfunded and the liabilities were paid directly from the ex-square. Okay. Then NPS ot ki ase? NPS is the defined contribution scheme. Etu eta contribution scheme asile jot employee aru government duita entity contribute korisile. Okay. So, aru ki hoy etu market linked securities. Retirement income is uncertain, completely uncertain asile and dependent on market performance. So, the market performance bhal hoy teloke bhal eta amount pabo pare aru jiti bhal no hoy tetia hole na pabo. So, it was totally uncertain and insecure asile. So, then ahile amar etu hybrid model to unified pension scheme jitu amar TV Samanthan committee propose korile. The UPS combines the defined benefits of both OPS with defined contribution mechanism of NPS. So contribution mechanism to ase yate, and employees contributions are capped at 10% salary. So while the government's contribution is set at 18.5%. So government 18.5% contribute koribo, and the government will cover any shortfall in pension
promises, any jodi kiba shortfall, downfall hoy, then the government will be responsible for that. So kihor karone etu shift korile, let's know the reasons. Employees dissatisfaction with NPS due to the lack of assured pension, especially post 2004 recruits. So obviously আমি বহুত protest দেখিছো that not all or everyone was not really satisfied, right? And disparity between NPS and OPS benefits, OPS or benefits বহুত asile, NPS or iman nasile. Okay, then government aware of OPS fiscal challenges proposed UPS. Kintu government, just because people are dissatisfied, they cannot continue the OPS. Karon OPS or karne amar ki hoy je বহুত fiscal challenges ahi asile, amar budget or revenue বহুত problem hoi asile. So they had to take a decision, they had to take a middle path. All right, and they proposed UPS. So আমাৰ ইয়াতে আপোনালোকে কেইটামান স্কেনাৰ দেখিবলৈ পাইছে, ইয়াত আমাৰ APSC CC ফাউণ্ডেশ্যন কোৰ্সৰ বিষয়ে ডিটেইলছ কে পাব। Then daily free open mock test, এইটো আমাক এইটো কমপ্লিটলি এট ফ্ৰী অফ কষ্ট দিয়া হৈছে, আপোনালোকে আমাৰ ৱেবসাইটত ভিজিট কৰি পেলাই এভৰি ডে আপোনালোকে ফ্ৰী মক টেষ্ট দিব পাৰিব। আৰু চাওক, এই যদি আপোনালোকে এইটো 2025 লৈকে কন্টিনিউ কৰে প্ৰিলিমছলৈকে, সেইটো আপোনাৰ কিমান বেছি বেনিফিচিয়েল হ'ব বা কিমান বেছি সহায় কৰিব আপোনাক। Then APSC Prelims Crash Course, এইটো আমাৰ সদ্যহতে চলি থকা Prelims Crash Course স্কেনাৰ হয়, সবিশেষ জানিবৰ কাৰণে আপোনালোকে এইকেইটা স্কেন কৰি চাব। So now coming to our second article, that is Vulture Count 2024. So it covers GS3, environmental degradation, pollution, conservation, আৰু ক'ৰ পৰা লোৱা হৈছে, এইটো যোৱাকালিৰ Assam Tribune-ৰ পৰা লোৱা হৈছে। So Vulture Count, WWF India to launch Vulture Count in 2024. কিমান Vulture আছে আমাৰ, শগুন কিমান আছে সেইটো কাউন্ট কৰিবৰ কাৰণে। So vultures are the কি হয়, vultures are the clean up nature crew বুলি আমি ক'ব পাৰো। Okay, so worldwide fund for nature India, তেওঁলোকে লঞ্চ কৰিব। এইটো লঞ্চ ডেট কেতিয়া, September 7, আৰু সেইদিনাখন কি হয়, ইন্টাৰনেশ্যনেল ভালচাৰ এৱাৰনেছ ডেও হয়। So সেইদিনাৰ পৰা ভালচাৰ কাউন্ট start hobo, and purpose ki hot, nationwide citizen science initiative to monitor and conserve India's vulture population. Etu eta nationwide citizen science initiative hoy, so India's vulture population to conserve koratu, সংৰক্ষণ koratu main goal hoy, ya purpose hoy are se, because kyo এইটো এতিয়া ভালচাৰ কমি গৈ আহি আছে, আৰু তাৰ কাৰণে আমাৰ কনসিকুৱেন্সেস বোৰ আমি জানোৱে। So vulture are a group of 22 large carrion eating birds species primarily found in key tropical and subtropical regions. So India kimanta poa jay 9 species of vultures. Okay, so yate eketar naam mention kori dia hoise, PDF to amar APSC guidance group or share kori dia hobo, tetia apnaloke yar bikhoye pohi lobo paribo. So importance of vulture, ecological role ki, these are our nature's clean up crew by feeding on infected carcasses, killing pathogens and breaking infection chains. Obviously ki hoy, jetia amar animals bur mori jay hoy nai, teolokor jitu mritodeহ, so heibilak tot pelai dia hoy, aru heibur khai pelai teoloke ki hoy, tak jikhini bijanu thake বা তাৰ পৰা যিখিনি বিজাণু স্প্ৰেড হ'ব পাৰে সেইখিনি তেওঁলোকে ক্লিন কৰি দিয়ে। আৰু কালচাৰেল সিগনিফিকেন্স কি আছে, ইজ ভেৰি ভাইটেল টু পাৰ্চি কমিউনিটি ফৰ ট্ৰেডিশনেল বাৰিয়েল প্ৰেক্টিসেস এটপ টাৱাৰ্স অফ সাইলেন্স। যেতিয়া পাৰ্চি কমিউনিটিত কোনোবা মানুহ ঢুকাই থাকে তেতিয়া কি হয়, তেওঁলোকে সেই বডিটো নি পেলাই তেওঁলোকৰ টাৱাৰ্স অফ সাইলেন্সত দি দিয়ে। তাৰ পৰা কি হয় যে vultures বিলাকে সেই বডিটো খাই পেলাই এটা ইকো ফ্ৰেন্ডলি ওয়ে ডিসপোজাল টু হোৱাত সহায় কৰে। Okay, so cultural significance and ecological role to আমি পঢ়িলো। Then vultures বিলাকৰ threats বিলাক চাও। So diclofenac and other drugs
lack of nesting trees, গছ কমি আহিছে, power lines, electrocution, food scarcity, death of food and contaminated sources, pesticide, exposure to harmful chemicals. So তেনেকুৱাকে কি হয় যেতিয়া এনিমেল বিলাক suppose গৰু হওক ছাগলী হওক ইয়া তেনেকুৱা তেওঁলোকক কি হয় তেওঁলোকক পেইন পাতি কিউৰ কৰিবৰ কাৰণে ডাইক্লোফেনাক দিয়া হয় আৰু সেইটো কি হয় that is a major threat to vultures. Okay, so তেনেকুৱা তেওঁলোক যেতিয়া মৰি যায় তেওঁলোক যেতিয়া ঢুকাই থাকে তেওঁলোকৰ মৃতদেহটো ইয়া তেওঁলোকৰ স্কেলেটনটো যেতিয়া ভালচাৰ্স বিলাকে খায় ন এই ডাইক্লোফেনাকটো তেওঁলোকলৈকে এইটো ট্ৰান্সফাৰ হৈ যায় so স্প্ৰেড হৈ যায় এইটো so সেইটো কি হয় তেওঁলোকৰ তাৰ কাৰণে ভালচাৰ্স বিলাকৰ সেইটো খুব বেছি ডাঙৰ এটা থ্ৰেট হয় ভালচাৰ্স বিলাকৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ কিডনি ফেইলাৰ্স হ'ব পাৰে বা তেনেকুৱাকে so they die from diclofenac. All right, so lack of nesting trees, গছ গছনি কম আছে, electrocution হয়, food scarcity, there dearth of food and pesticide poisoning. Okay, so population decline hoise. So 2003 kiman asile 40,000 vultures, 2015 18,000 oloke komi ahile, loss kiman 99 population decline in oriental white-backed long-billed. So etu eta projati hoy vulture, so kiman besi decline hoise ami dekhi paisu yate. So right now it's a major step or a required step to conserve the vulture population. So conservation status to চাও আমি Wildlife Protection Act 1972 কি হয় Schedule 1 ত আছে আৰু Schedule 4 ত আছে কি আছে হেতু জানিছো আমি then IUCN Red List ত কি প্ৰকাৰৰ vulture আছে হেতু আমি ইয়াত মেনশন কৰি দিয়া হৈছে So এটা MCQ অনা হৈছে which organization launched the vulture count 2024 initiative in India. So Worldwide Fund for Nature India. Just আমি পঢ়িলো এই বিষয়ে Now let's come to our third article. Itu আজি ৰাতিপুৱা Assam Tribune ত আহিছিলে কাগ audit for water supply failures. Okay, GS paper 2 polity and GS paper 1 society. So overviews to চাও আমি the কাগ audit revealed irregularities in Guwahati's water supply project. So irregularities আছে Guwahati's water supply project including improper pipe depth and faulty connection. Pipe depth pipe problem আছে আৰু এইবোৰ weak connections বিলাক হৈছে so ভালকে implement কৰা হোৱা নাই তাৰ মানে leading to potential damage pipe damage হৈ যায় then water contamination risk in the distribution zone আৰু কি হয় water to pollute হৈ যায় contaminated হৈ যায় so কি হৈছে যে obviously government fund দিছে এইবিলাক implement কৰিবৰ কাৰণে so হেতু ভালকে implement হোৱা নাই হে fund to in a right way utilized হোৱা নাই Okay, so Comptroller and Auditor General of India. We have to read about this, okay, from this article. So Article 148, important, establishes the CAG office. Yate picture to ona hoise apnalokor karone. Then CAG leads the Indian Audit and Account Department. Then it oversees financial systems at the center and state level, very important, and it ensures adherence to the constitution and financial laws. So it adheres to the constitution and financial laws. Then our constitutional provisions খিনিৰ বিষয়ে পঢ়িম ইয়াত So Article 48 কি হয় ইয়াৰ কাগৰ appointment oath and service condition to দিয়ে Article 149 কয় যে 49 mandates CAG's duties and powers. Then Article 50 কি কৰে it accounts form prescribed by President on CAG's advice. Then Article 151 it reports on union accounts and laid before Parliament by the President. Then Article 279 to summary it net proceeds and the certification is final. So এইকেইটা ইয়াত So মুকৈ লিখি দিয়া হৈছে PDF টো মই আমাৰ APSC guidance group ত share কৰি দিম আপোনালোকে পাই যাব so ইয়াত বুজাবলগীয়া বিশেষ তেনেকুৱা নাই but আপোনালোকৰ বুজিবলগীয়া বিশেষ বহুত আছে ইয়াতে very important okay so appointment term and removal খিনি আমি চাও CAG is appointed by whom President
via a warrant and the term of office is কিমান 6 years এইবোৰ আমি সততে মনত ৰাখিব লাগিব এনেকুৱা নহয় যে আমি অপচনটো দেখিলে আনসাৰটো মনত পৰি যাব এইবিলাক আমাৰ মাইন্ডত থাকিবই লাগিব কনস্ট্যান্টলি until the age of 65 আজি মই এইখিনি নানিবও পাৰিলো হেতেন বাট মই এইখিনি এই আৰ্টিকেলটো পঢ়ি পেলাই আমি কিয় লৈ আহিছো যাতে আমাৰ এটা ৰিভিজন হৈ যায় because it's a very important component of our syllabus from both prelims and mains perspective okay so whichever comes first then the CAC can resign by submitting a letter to the president. This is also important. And a CAC can be removed by president based on resolution by both houses of parliament with a special majority for proved misbehavior on incapacities. Okay, they নিজেও resign কৰিব পাৰে and he also can be removed by president কিহৰ কাৰণে on for proved misbehavior or incapacity okay কিন্তু এই resolution to both house etu parliament both houses of parliament etu pass hobo lagibo okay so eya sabo moi koisilu no ebilak amar hotote monot rakhibo logia kotha hoy aru jodi ami civil service karone prepare kori asu tetia hole to aru koboi na lage already prelims to question ahise dher mains to ahise sab mains with equivalent apnalok sabo etu UPSC 2017 ot ahise the controller and auditor general has a very vital role to play explain how this is reflected in the method and terms of this appointment as well as the range of powers he can exercise then let's see aru eta question is yar upor saw exercise of CACs it is powers in relation to the accounts of the union of the states is derived from article 149 of the Indian constitution discuss whether audit of the government's policy implementation could amount to overstepping its own jurisdiction okay so UPSC 2016 ot ahise so আপোনালোকে যদি এই আনসারটো লিখি প্র্যাকটিস কৰি এভালুয়েট কৰিব বিচাৰে আমাৰ equipat@gmail.com ইয়াত আপোনালোকে সেন্ড কৰিব পাৰে আৰু it will be evaluated by the experts so আজি আমাৰ এইখিনি আছিল ডিসকাস কৰিবলগীয়া বিষয় কাইলে আকৌ আহিম কেইটামান গুৰুত্বপূৰ্ণ টপিক লৈ পেলাই so এনেকুৱা প্ৰিলিমছ এণ্ড মেইন চেন্ট্ৰিক তথ্যসমূহ জানিবৰ কাৰণে আপোনালোকে আমাৰ equipat APSC UPSC চেনেলটো ফলো কৰক এণ্ড সাবস্ক্ৰাইব কৰক থ্যাংক ইউ